Aphrangsi Karbi Anglong arat kedo-an lapen ke Nilip arat kedo-an aphan neli Binong Timung ahin pen nanglitum aphan suri suri mate akachoro nangpajirlo, kardom. Lasi neli ning arongpik, Nilip ariso ejang atum havar chingthur nangji lapen ke riso ejang thek nangji, re nangji pu alanglitum matha pen All Nilip Youth mate INI pu labangso asong alanglitum seng pen pining asengkan nangke alanglitum ingdeng pho nangkechoklo. Lasi neli ning arongpiklo lapen ansose klem me dam me. Lasi neli Karbi Anglong arat aphan pachiniji ke lapulo je, non nangkeleji Chiti achiklo tarik 29 arni All Nilip Youth labangso amahang kethek arni along ilitum kadokave sitame alir acham pidun nang. Lasi adim lake Ram Lekthe Pathu Aklam, Panjan ahavar, lapen haladak alhi sarpo aman pen kachetongdunji Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang sir, lapen ke kaprek kaprek kethe keding lapen man pen kedo atum haladak chetongdunji. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an pusitame labangso arni along alir acham chipidun lonang, lapen Nilip arat kedo-an pusitame labangso arni along nangchetongdun pen alir acham chipidunpo pusi ning chethelo, lapen neli Binong Timung sitame nangchetongdunji. Kardom.